Bonsoir mes amis. Nous sommes le 21 août. واسمحوا لي, je suis en débardeur parce que d'abord il fait chaud. Ensuite, pour la plaie تاعي, la plaie ici, on m'a recommandé, il ne faut pas تغمى avec un tricot, donc je suis obligé de la râle. ما حبش تتغلق. Elle met du temps pour se refermer. Donc je suis obligé d'appliquer ce que me disent les médecins. Alors vous avez vu اليوم الوطن تاع le 21 août 2024. Après la démission d'un haut cadre des affaires étrangères des Britanniques, plainte d'avocats pour stopper la vente d'armes à Israël. Alors, شوفوا comment قال لك كان واحد المثل تاع الجزائر يقول لك لقاها تبكي قال لها سكتي ناخذك. هكذاك هاد les avocats وهاد les journaux، الناس tous les jours راهم يموتوا في غزة. إسرائيل elle bombarde à outrance, sans retenue, sans distinction. باش تقتل واحد تاع حماس elle est capable de tuer 200 civils. كون يقول لهم les renseignements، يقول لهم باللي او مخبي مع الشعب، وقاعدين حنايا نلعبوا في العشه كما نقولوا احنا، نلعبوا في التمسخير. إسرائيل، président des États-Unis Joe Biden n'a pas pu يحبس l'envoi des armes d'Israël. Il n'a pas pu, en tant que président des États-Unis, l'homme المعلم الكبير كما نقولوا احنا، le détenteur de tous les pouvoirs. وزيد il y a quelques jours, il y a 4 ou 5 jours, le Congrès américain a validé 5 contrats de vente d'armes d'Israël, des armes sophistiquées. Le Congrès, à la majorité. L'ONU تعيط، l'ONU, le secrétaire général de l'ONU يعيط ويبكي، ونشفاو كاع نهار le représentant تاع إسرائيل il l'a apostrophé en pleine séance تاع l'ONU، قال له ترى قاعد هنا au chaud، نهار تولي sur le terrain واللي تعرف تعبر. هذا le représentant d'Israël قال لل secrétaire général de l'ONU. L'ONU ما قدرت، le كاع les pays اللي يسرقوا مع السرق ويبكوا مع مول الدار كاع قالوا بلي non, il faut une trêve, il faut un cessez-le-feu, il faut هادي, il faut نحبسوا le génocide, il faut. Et Netanyahu, un faucon, le premier ministre israélien, il n'a pas caché, مش قاعد يلعب معاهم ويهضر يكذب عليهم. قال لهم je m'arrête pas, il n'y a pas de cessez-le-feu jusqu'à on extermine كاع جماعة تاع الحماس. وهو راهو مش يهدر برك كيما هادو l'ONU، كيما العرب، كيما l'organisation islamique، كيما l'OUA، كيما قاعد الخروط هادو يهدروا، parce que même l'ONU خروطو. Lui il agit, عنده un cap او شد فيه. مثلا عنده الجماعه les parents تاع les otages راهم دايرين حاله في اسرائيل. Et comme Israël c'est un pays entre guillemets démocratique, مخليهم manifester, où ils ont été reçus par le président تاع. Israël, pas par le Premier ministre, par le président. وشكاو من نتنياهو، قالوا il faut كي يدير le cessez-le-feu باش يطلقوا لنا les otages، وهو يعطل ويتروف les prétextes و chaque fois يدير une opération militaire. Et la dernière des dernières، نهار قتل المعلم تاع حماس، عطاه في l'Iran. Donc نقراو هنايا plainte d'avocats pour stopper la vente d'armes. C'est pas التمسخير هذه. Des avocats يحوسوا على الدراهم، يحوسوا يديروا les affaires، يحوسوا يوريو رواحهم الشهرة، يديبوزيو plainte. وين يديبوزيو plainte؟ وين d'abord؟ وين d'abord؟ وين كاين l'institution اللي عندها القوة pour condamner Israël؟ شكون؟ À part l'ONU. Et l'ONU ne l'a pas condamné. Pourquoi l'ONU ne l'a pas condamné؟ Parce que il y a le Conseil de sécurité de l'ONU. Et Conseil de sécurité de l'ONU ما يقدر يدير والو si les États-Unis يجبدوا le droit de veto. هي مبنيه كيفاش باش تفهموا برك، تفهموا كيفاش راهي مخربشه، كيفاش راهي مخربشه. Alors انا نحير في الناس هادو. Déjà des avocats قبل هادو راحوا ويجراو فيهم حتى les Algériens باش يديو les visas، باش يديو الاخر ويدورو، راحوا حتى ديبوزيو plainte في ال TPI وفي la Cour de justice internationale. وانا درت لكم فيديو مازال هنا، قلت لكم ça va n'aboutir à rien, à rien. اسرائيل اللي ما يحبش يستعرف باللي c'est une puissance réelle في la région et في le monde راهو يطرش مرطاس. وقاعدين كان قاعدين حنايا قاعدين نصبروا رواحنا. هام les avocats راح يديبوزيو plainte، هاو نتنياهو يديروا له mandat d'arrêt، هاو هذاك راح يديروا له، هذاك راح يديروا له، والراجل يسيركل partout وين يحب يروح يروح. La dernière fois راح les États-Unis ورا ال mandat d'arrêt lancé par هذاك خان هذاك تاع ورا ال mandat d'arrêt. ياك les États-Unis c'est un pays démocrate، كون جاو انتربول يحبسوه ما عندهم ما يديروا لهم les USA. Mais باش تشوفوا لازم الشعب، نهضر على الشعب الجزائري، ما يهمونيش الشعب واحد اخرين. لازم الشعب الجزائري يفهم la réalité. 4 دورو c'est 4 دورو، 10 دورو c'est 10 دورو، 5000 5000، 10,000 10,000، مليون مليون. حنا نخلطوا كلش، خلطنا كلش. اسرائيل c'est une puissance يقدر يحبسها غير ربي العالمين، ربي العالمين اللي يقدر لها. À part ربي العالمين واحد ما يقدر لها. راني قلت لكم sur terre واحد ما يقدر لها tant qu'elle est protégée par les États-Unis. وهذا ما كان، juste pour vous dire. من حب السينما هذا، الناس تلعب بالعواطف تاع الناس، والناس تموت والدراري الصغار يموتوا والناس قاعدين يفنفاروني. Allez، السلام عليكم.